Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Bann mangrov ki dan nou bann lagon Sides an danze, bann dimoun al zet salte laba. Asosiasion Ayora inn fer enn kanpagn netwayaz dan sa plas la. Ansien responsab Counter Terrorism Unit, ACP Lil Ramdial, dan kaso, pe soupsone ki linn detourn 30 milion roupi reward money. FCC pe anket lor bann lezot ofisie osi. 126 ka bullying inn anrezistre dan nou bann institision skoler piblik an zanvie ek fevriye. Minister Ledikasion inn met enn komite disipliner dibout. Zot pe osi gete si pou met kamera dan lekol. Dan bann nouvel deor, bann latak israelien lor Gaza yer inn fer plis ki 81 mor, mazorite bann madam ek bann zanfan. Bann Israelien dir ki zot pa konn lanpler de sa latak la. Dan bann lagon Sidwes, bann mangrov zwe enn rol bien inportan. Bien souvan, bann dimoun zet salte laba. Alor, asosiasion Ayora ti organiz enn kanpagn netwayaz dan kad so stratezi pou protez nou biodiversite. Dan sa mobilizasion la, ti ena bann serser, bann zelev ek bann desider politik. Plis detay avek Nitoucha Dia. Nou finn al dekouver dan Ferney enn landrwa ki bann abitan kalifie enn mini lafore Amazon. Isi, pena zis bann pie, me enn biodiversite ki bien ris. Sa bann mangrov la protez sa parti lagon Sides la, me zot si, zot pa alabri bann aktivite imin. Ti ena boukou plastik, pa kapav marse mem, pa trouv mem later. E la, nou koumans trouve isi la, aster mintnan, ena sa later la. E anplis de sa, ou trouv tou sa bann krab la retourne. Kouma nou kone, krab pe diminie, pe diminie, e mangrov li tre inportan. Mo pasion pou lagrikiltir ek lanvironnman finn ankouraz mwa pou partisip dan sa clean-up la zordi. Nou konn valer mangrov, lapes ek lamer. Se pou sa nou tou inn reyni zordi pou nou gard Moris enn plas pli prop ek dirab. Nou organiz de fwa par an enn netwayaz dan larezion de Grand Port, kot nou fer bann netwayaz de mangrov. E set parti de lil, pourkwa partikilierman? Bann resers ki nou pe trouve, ena boukou de plastik, boukou de debri ki pe akimile e pe touy nou bann mangrov. Sa kanpagn netwayaz la fer parti lazenda Ayora, enn stratezi ki li finn adopte an 2022. The strategy tackles Sa stratezi la, li abord problem la dan enn manier global. De tout evidans, bann Leta manm, zot ena plis konsians lor linpak konsiderab lor polision bann losean, domaz ki koze a bann resif koralien ek a bann mangrov lor nou bann kominote, sosiete ek lor bann peser. On our communities, on our societies, our fishermen. Bann zenn se bann lavenir demin. Lakoz sanzman klimatik inn ler pou fer sa slogan la vinn enn plan daksion pou protez plis nou lekosistem. Nou panse de plis an plis nou bizin met bann lalwa sever pou sevir kont bann dimoun ki pe polie nou laplaz, polie nou lamer. Donk se tou enn nouvel stratezi de se gouvernman e kouma ou kone osi, e ki le gouvernman inn met enn bidze 202 milion de roupi, e mo espere ki Liniversite de Moris e Ayora, bann ONG e bann zelev e bann profeser liniversite pou met latet ansam pou fer bann resers. Pou protez biodiversite, bann akter ki konserne, zot pe kont osi lor bann aksion ki pou baze lor resers otour lanvironnman marin. Se premie ferm agrikol dan Moris ki inn labelize par Asosiasion Ter Agroekolozi. Sa li demontre ki zot kiltiv de manier bio, zot zer zot delo ek zot prodwir mwins dese. Sa ferm la, li trouv dan Riche en Eau. Se enn inisiativ MBC Foundation ek group Beau Vallon. Dan Riche en Eau, an 2022, 15 planter finn koumans enn lavantir ki pa komin, kiltiv de arpan later selon bann prinsip agroekolozi. Nou pa servi later zis kouma enn sibstra pou met legim la ladan. Nou vini, nou nourir later. Nou nourir later e nou les later ek tou so bann mikroorganism fer so travay pou donn manze plant la. E se enn laferm ki finn ariv matirite, selon bann akter ki inplike dan sa proze la, enn premie laferm ki finn gagn label Lasosiasion Ter Agroekolozi. Me ki ete sa, sa label la? Ce label, il est inspiré d'un cahier des charges agriculture bio, biologique, et surtout qui focalise sur la vie du sol et en surface. Donc on est vraiment très porté dans ce cahier des charges sur la biodiversité. Et comment est-ce qu'on va décider si une ferme est qualifiée pour obtenir ce label ? Alors, on procède avec des audits. Il y a un premier audit, on appelle le gap audit, c'est-à-dire comment se gère cet espace, comment on assure la sécurité, comment on traite les problèmes, comment on gère l'eau. Kan nou dir dimoun, be, nou pe al riche en eau, be, kot ete sa riche en eau la? E donk, pou nou, prinsipalman, sete pou vinn dir nou anvi pros avek lakominote. E osi, ti ena enn persepsion ki, be, si nou al travay dan later, ayo, be, nou pa inportan sa, se parski nou pa'nn reisi dan nou lavi, alor nou pe al plante. E donk, se label azordi vinn dir, be non, kan nou plante, se lavi. Kan nou ena lavi, nou pe okip nou lasante. Sa ferm la, li pou enn lespas aprantisaz pou promouvwar bann pratik teknik agrikol ki dirab. Ofinal, lobzektif se nourir later pou ki li osi li kapav nouri nou. Se enn inisiativ MCB Forward Foundation. Ek MBC inn organiz enn fet de la mizik azordi e sa pe deroule dan lakour MBC. Enn sinkantenn bann artis zot lor lasenn depi 2 zer azordi. Mo propoz zot enn extre. Zame mo pa pou bliye kan mo ti ser twa la, to ti anbras mwa, depi sa zour la nou tom amoure. Depi kapasan pase, nou donn lamour so vre valer. Non, zame mo pa pou bliye kan mo ti ser twa la, to ti anbras mwa, depi sa zour la nou tom amoure. Depi kapasan pase, to tousel mo'nn swazire. Enn konser ki ou pe kapav swiv lor MBC 2 e ou pou kapav swiv li apre sa zournal la. E se enn size ki fer sirfas souvan, 126 ka arselman skoler inn raporte dan bann institision piblik pou de premie mwa lane. Bullying kapav ena bann konsekans grav lor devlopman enn zanfan. Alor, ti ena plizier bann propozision dan lasiz de ledikasion ki ti ena dernie fwa, parmi kreasion de enn komite disipliner. Minister osi pe propoz pou met kamera ou dan bann lekol, egalman bann azan de sekirite. Ek ansien responsab Counter Terrorism Unit, ACP Lilram Dial, li an detansion polisier, soupsone ki li'nn detourn 30 milion roupi reward money, enn som ki destine a bann informater. Kavin Tapesar ena bann detay. Ansien responsab Counter Terrorism Unit dan biro Premie Minis, ACP Lilram Dial finn arete le 20 zin dernie par bann anketer FCC. Bann depo doute de 4 587 000 roupi ti trouve lor enn kont labank ki apartenir a Lilram Dial ek so madam. Anket FCC finn revele ki sek ki'nn depoze lor kont banker Dial, li sorti depi biro ansien komiser polis Anil Kumar Dip. FCC pe soupsonn ACP Lilram Dial finn detourn anviron 30 milion roupi reward money ki ti destine a bann informater. Reward money li kouran dan lapolis pou fer avans bann lanket ek elisid bann krim. Li prinsipalman itilize dan bann zafer ladrog. L'ASP Roland Debising de l'ADSU presize ki ena enn protokol ki bien strik pou dekesman sa kas la. Sa polisie ki gagn sa linformasion la, li bizin ranpli enn voucher form. Li ranpli li, li fer enn demann pou enn reward. Li depann de lavaler de ladrog ki finn sezi. Answit, sa vinn avek DCP ADSU. DCP ADSU osi, li met so rekomandasion ladsi, li avoy sa o CP. Li ena le dernie mo, li ki pou dir ki kantite ki li pe aprouv oubien pa. Pou ansien ASP Hector Tuyau, reward money li destine inikman a bann informater lapolis e li pa kapav servi par okenn polisie. Le polisie, zot pena nanye pou fer ek sa kas la, zot zis la pou donn li enn informater. Lapolis bizin fer enn travay de rod linformasion. Kan rod linformasion, savedir bizin enn informater. Si lapolis pena informater, savedir li pa pou kapav travay. Donk, li bizin enn informater, e informater la bizin reminere. Dapre nou bann informasion, lezot polisie dan kolimater FCC pou detournman reward money, montan global lasom detourne pe avwazinn le 250 milion roupi. Mouvman Anou Transform Nou Landrwa ti dan Batterie Cassée azordi. So rol se redonn enn lavi a bann kartie ki bien souvan stigmatize ek redonn enn sanzman dirab dan sa bann rezion la. Plis detay avek Yassine Den Mahmoud. Ti ena boukou lanimasion dan bann lari Batterie Cassée zordi. Malgre lapli, ti ena bann zanfan ti pe zwe e kriye inpe partou. Ti ena lapintir, foutbol, labox ek lezot aktivite pandan deziem edision Anou Transform Nou Landrwa. Mo'nn zwe ping-pong, mo'nn fer karate. Apre, mo'nn zwe haso. Zwe, kouma apel haso bidze la? Kouma apel la, mwa? Mo'nn zwe tchalok, zwe boul, mo'nn met enn gol, mo'nn bien kriye, mo'nn bien galop partou. Mo match inn bien deroule, nou'nn bien zwe. Apre mo'nn fer lapintir. Sa lazourne la inn organize par Minister Lazenes ek Spor. So lobzektif ti kler, donn enn moman lwazir a bann zanfan de sa rezion la. Pa souvan ena sa bann aktivite la. Nou, dan wikenn, nou res dan lakaz. Apre, nou ti a kontan, tou le mwa, fin lane, pou vinn gagn ti aktivite, pou gagn partisipe. Parski toukour ena zanfan res dan lakaz, ena zanfan tom dan ladrog tou. Plito nou sorti, nou zwe enn tigit. Pa zis bann zanfan ki resanti sa mank la. Bann abitan osi pe espere ki li pa pou enn evennman izole. Li et landrwa pou bann zanfan, zot trouv omwin enn kiksoz inpe seki bon osi, parski mazorite letan tou seki pa bon mem. Mersi a Minister Spor osi, ki'nn trouv sa, ki pe ed nou dan sa bann proze la. E nou espere ena ankor bann lot minister ankor ki kapav vinn ed nou. Minis Lanvironnman, dizon, li kapav inpe plis de kote lanvironnman, inpe propte plis. Mem Minister Ar e Kiltir osi, kapav get inpe ki bann kiksoz kapav fer. Apre enn premie edision a Karo Kaliptis ek sa deziem edision a Batterie Cassée la, pou ena de lezot evennman similer dan larezion. Aterm, mouvman Anou Transform Nou Landrwa pou dan kat kwin lil. Moris se pei ki pli pezib dan Lafrik, se seki enn klasman depi Linstiti pou Lekonomi de Lape inn revele le 18 zin. Farah Konay. Kouma sak lane, Linstiti pou Lekonomi ek Lape finn pibliye so rapor lor lindis lape dan lemond. Dan 19em edision de so rapor, Moris li antet lor 50 pei dan Lafrik, enn pozision ki nou ape konserve pou 18em lane konsekitif. Dan deziem ek trwaziem plas, ena Botswana ek Namibi. Avek enn skor anviron 1,59 pwin, Moris li okip 26em plas o nivo mondial lor 163 pei. Linstiti pou Lekonomi ek Lape dir ki Moris li pli bien klase ki plizier pei devlope, kouma Rwayom Ini, Lafrans ek Etazini. Klasman de bann pei ki mwins ek osi pli pezib dan lemond depann lor 23 indikater ki divize an trwa kategori, setadir nivo sirte ek sekirite, lanpler bann konfli ek degre militarizasion. O nivo mondial, Lislann li pei ki plis pezib pou 18em lane konsekitif. Zis deryer li, ena Lirland ek Nouvel Zeland. Dernie dan klasman, ena Likrenn ek Larisi. Edision 2025 Lindis Mondial Lape fer osi resortir ki lape mondial finn ariv a enn nivo bien ba depi so lansman an 2008. Li osi dir ki 59 pei inplike zordi dan bann konfli e se pli gran nonb pei depi lafin Deziem Ger Mondial. Enn konsey de relizion ki regroup interrelizie Flic en Flac an kolaborasion avek Konsey Vilaz ek bann lezot partner inn organiz enn zourne spesial azordi dimans pou selebre lafami. Dan sant kominoter Flic en Flac, bann zanfan atraver enn sketch ek enn program mizikal ot an kouler finn konn kaptiv lodians e rapel linportans lafami dan zot lavi kotidien. To oze, to ena pou pous mwa. Mwa, mo to mama, sa to mama. Mesaz la ti kler, fami sokl inportan enn sosiete, souvan bizin inkilke respe, valer ek partaz de zot pli zenn az. La famille, elle est au cœur de pratiquement tous les enseignements religieux qui peuvent exister. Et quand nous pouvons venir ensemble, apprendre des uns et des autres, nous enrichir, je crois que nous pouvons avoir beaucoup plus de principes et de valeurs et surtout favoriser la communication à l'intérieur des familles. Plizier invite ti prezan pou sa aktivite la, don Prezidan Larepiblik par interim, Robert Hunley. Dan enn mond azordi ki an ger, e ki efrite, e nou viv dan nou vilaz global ki nou ti serye depi inpe letan. Zordi nou pe trouve ki sa inn disparet. Me nou, Moris, nou kontign viv ansam, sirtou tou kominote ansam, li donn enn lexanp ankor pli flagran, ankor pli for o mond antie. Dan Flic en Flac, linite dan diversite inn pran tou so sans, enn selebrasion ki rapel ki lafors enn pei repoz an premie lor solidite so fami. C'est une aventure hors du commun par enn zenn Morisienn. An septam dernie, Pallavi Pigadou ti relie Lafrik di Sid a Moris abor enn avion monomoter, enn challenge ek enn aksion de solidarite. Pilot la inn remet enn sek a SAKIM. Depas tou bann limit, se sa ki Pallavi Pigadou ti ena dan so latet letan linn desid pou fer traze Lafrik di Sid a Moris dan enn avion monomoter. Le but de so proze Flying in the Face of Adversity, sete pou rekolte bann fon pou SAKIM. Mwa, mo ti enn zanfan SAKIM. Kan mo ti ena 17 an, mo ti ena problem leker, enn trou dan mo leker e mo ti ena laskolioz. Koumadir SAKIM inn donn mwa enn nouvo lavi. Toultan mo ti anvi vinn pilot. Malgre bann obstak, Pallavi inn persevere ek li ti determine al ziska lafin pou li vinn enn lexanp. Mo panse ki fer tou sa problem ki mo'nn pase la, toultan ti ena enn solision. E sa proze la pou montre bann dimoun, flying in the face of adversity, ki nanye pa limite. Sak ti bout vol, mo fer koumadir, dan mo latet, ti koumadir, nou pa pe al Moris, nou pe al pre-pre, pou koumadir mo pa stres mwa mem. Zafer ki ou anvi fer, ou bizin koumsi take a small step. So bann paran tout osi fier. Lemosion la ankor parey. Pallavi ki ete azordi, se gras a la SAKIM. Si ou fer inpe listorik, Pallavi kot ti ete, li ti borderline. E nou, antan ki paran, nou ti panse ki zame nou pou trouv Pallavi debout lor so lipie. Pandan seremoni la, Nina Ramdeni, vis-prezidant SAKIM, inn remersie Pallavi pou so zes. Lazenn pilot pe prepar so prosin proze, fer letour di mond. E dan bann nouvel deor, omwin 81 Palestinien inn mor ek plis ki 400 inn blese dan Gaza ant vandredi ek samdi dan bann latak israelien, selon Minister Lasante ki dirize par bann Hamas. Enn mama pe pran so tifi dan so lebra pou dernie fwa. Tala inn mor dan enn latak israelien lor lavil Khan Younis. Ena enn gran tristes, so fami pe fer li bann dernie adie. Sink lezot dimoun, trwa zanfan ek zot paran, tout lafami Abu Taima inn mor dan mem latak. What did these children do to them? What is their fault? Only God is my savior. What did these children do to them? Dan lenor bann Gaza, bann responsab lasante inn dir ki Izrael inn atak enn lekol e ki sa inn fer boukou viktim. We were sitting having lunch as a family with our children, and then out of nowhere, we were being bombed. People were killed and wounded, women and children. The women weren't Hamas, the children weren't Hamas. We're not Hamas. Izrael pe insiste ki li pa pe viz bann sivil, e bann abitan Gaza inn fatige bouze sak fwa. Izrael pe afirme ki li pou aret sa lager la kan Hamas inn exile. Prezidan amerikin, Donald Trump, inn les konpran ki enn akor iminan. Often asked, and I think it's close. I just spoke with some of the people involved. It's a terrible situation. We think within the next week we're going to get a ceasefire. Se seki boukou dimoun a Gaza pe espere, akoz sa pou met enn fin a sa lager la. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster-la. Selon stasion meteo, letan pou niaze aswar avek bann ti lapli dan les, dan lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor bann terin elve, ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Letan pou mi kouver demin avek lapli lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les lor 20 kilomet er ek mem ziska 50 kilomet er dan sertenn plas. Lamer pou for odeler bann resif avek bann laoul depi sidwes lor 3 met. Bann sorti an Haute Mer dekonseye, me osi dan bann lagon lenor, les ek lesid. Mare ot demin 3h37 ek 17h15, mare bas 22h45 ek demin 10h38, soley pou leve demin a 6h38. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi inn swiv li. Konser pe kontigne isi dan lakour MBC. Kontign get MBC2. Au revoir.